Hai hai hai, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Nah, ini di depan kita melihat ini ada satu paket. Ini adalah paketnya ikan cupang ya teman-teman. Ini kita dapat kiriman dari abang kita yang ada di Medan. Nah, ini sengaja saya tutupin alamatnya, namanya. Ini alamat saya. Untuk packingan alhamdulillah aman ya, ini ya udah cukup safety ini. Keras juga ini, biasanya dari styrofoam sama kardus biasanya. Nah, ini teman-teman, kita mau unboxing isinya seperti apa, ikan apa. Kita penasaran, sama saya juga penasaran teman-teman. Nah, untuk kita mau unboxing, peralatan yang perlu kita siapkan yaitu ini ada gunting, karter, soliter. Nah, berhubung ini saya isinya ada 2 ikan, jadi saya siapkan untuk 2 soliter. Katanya sih ada bonus, kita nggak tahu juga, makanya kita mau unboxing. Kalau seandainya ada bonus ya kita udah persiapkan juga 1 soliter yang kecil. Oke ya teman-teman ya, gak usah berlama-lama lagi, mari kita unboxing. Kita pakai karter, usahakan karternya jangan terlalu panjang teman-teman. Oke, ini seperti yang dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin ini adalah vlog saya yang pertama untuk konten YouTube ini, dan insya Allah akan berlanjut lagi dengan konten-konten yang lain. Dari itu teman-teman ya, mudah-mudahan ikan yang ada di dalam sini sesuai dengan ekspektasi dan harapan kita semua ya teman-teman. Oh, ternyata hanya ada 2 teman-teman. Ini 1, selamat ya teman-teman ya. Ini seperti ini female, ini female. Oke, kita letakkan di sini dulu, female. Dan ini male nya. Oke, ada lagi ya, ini adalah female nya ini. Oke, kita singkirkan dulu kotaknya. Nah, ini kita ada 2 ya teman-teman ya. Nih, kita bersihkan dulu. Nah, ini sebelum kita mau membuka plastiknya, kita harus rendam dulu teman-teman, agar suhu air yang ada di dalam ini, di dalam plastik ini, dianya sama dengan suhu air yang kita punya ini ya. Oke, kita masukin dulu. Oke, kita mendekat dulu. Nah, kita biarkan dulu ya teman-teman ya, kita biarkan ini sampai 5 menit. Kita diamkan dulu sampai 5 menit. Oke, tunggu sebentar ya teman-teman ya, kita tunggu sampai 5 menit. Saya skip dulu ya. Oke teman-teman, nah, saya kira ini udah sampai 5 menit ya.
Nah, sebelum kita buka bungkusnya ini ada kotoran ini, styrofoamnya ikut juga nih. Nah, kita juga harus butuh baskom teman-teman. Jadi kalau seandainya saya dapat kiriman paket seperti ini, saya beli ini, jadi harus air yang ada di dalam ini saya buang teman-teman. Nah, jadi saya buang, jadi saya hanya ambil ikannya aja, saya masukkan di tempat saya. Biar apa? Biar dia beradaptasi dengan air yang ada di sini. Kayak gitu. Oke, kita buka ya teman-teman ya. Itu maklum teman-temannya, itu anak saya lagi makan. Jadi ya, mungkin ada terdengar suara-suara nangis anak bayi. Itu anak saya teman-teman ya. Kita buka. Nah, ini kita buka filmnya dulu teman-teman. Filmnya ya. Bismillah. Satu sudah masuk teman-teman, ini filmnya. Nah, ini yang kedua baru kita mailnya teman-teman. Kita ambil mailnya, kita buka dulu ya. Nah, ini mailnya teman-teman. Wow, sempurna ya. Alhamdulillah ikannya sampai dengan selamat ke sini, alamat kita. Wah. Ini teman-teman. Ini kita tutup dulu ya sebentar ya. Jadi biar dia adaptasi dulu dengan airnya. Ini saya dekatkan itu teman-teman ya. Nah, ini mailnya ini teman-teman. Ini adalah jenis koi tapi yang bernama avatar atau gorgon. Ini adalah ikan yang sedang booming sekarang teman-teman. Nah, makanya saya beli dengan abang yang ada di Medan. Terima kasih bang atas ikannya. Semoga ikan ini bisa berkembang biak di sini, bisa hidup di sini juga. Doain ya teman-teman semuanya ya. Nah, kalau yang di sebelah sini ini adalah female-nya teman-teman. Nah, backgroundnya kita atur dulu. Mana ini? Ini female-nya ini teman-teman. Ini kalau untuk size ya teman-teman ya. Kalau seandainya male-nya ini saya kira ini udah masuk M medium, tapi kalau seandainya female-nya ini masih S plus. Nah, itu ya teman-teman ya. Ini bling-blingnya itu warna putih teman-teman. Coba kita buka ya ini ya. Bentar ya. Nah, ini kita buka skatnya teman-teman. Nah, ini kita buka skatnya ya teman-teman ya. Nah, seperti ini ikannya. Hitamnya itu hitam yang sangat pekat loh teman-teman. Nah,
Oke teman-teman ya, mungkin cukup sampai di sini ya untuk unboxing ikan avatar atau ikan gorgon ini. Nah, mungkin cukup sampai di sini ya teman-teman ya. Oke, saya akhiri aja ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju terus Jepang Indonesia. Bye bye teman-teman.